Ket atoy manen gagayam ko unay ket ada manen ibasa kadaniw ket napolwan iti agnanayon a Pebrero. Pebrero iti imayak dita purok silaw. Ket iti panagawit ko inikam ti biag ti aglawlaw. Naripar kun ti kinalangto ti buya iti amyanan ti balayo. Ti kinapusaksak ti sabong dagiti papait a madalanak. Nagtagipayak dagiti sakak anang dalyasat kadagiti tambak. Ket kinadyoeto ti sagawisiw dagiti malabsak a billi. Sipud itin no umay kabisitaen. Maimas kun ti agsida kadagiti pritwem at tilapia. Dalag a masaruwagan iti piskarya. Ti dengdengem a kasukdal a pakak. Wenno ti kilnatem a paltum ken sabong ti marunggay. Mariknak metten tinalamuyot nga arakop ti sumarabo a puloy manipud iti sangamataan a kataltalunan. Kitaging kaita taadatan iti bukod nga ikob. Ditoy adayo ken sangkailing nga daga dagiti plumeria ken kannaway. Pebrero aminen kadata tingayed ken ayamuon dagiti lumabas nga aldaw. Bulan ken tawen